Kama, kemudian dipeugah lé Rasulullah lam hadis bunoe beurda, "Falyuhsin ismahu," yue boh nan nyang gét keu aneuk. Nyang keudua peue? "Wa adabahu," yue bi adab keu aneuk. Aneuk tanyoe yue bi adab, kadang-kadang teungoh azan, yue peumaté TV, "Abang, abang, peumaté TV nyoe teungoh azan. Eh, teungoh azan, peumaté, peumaté, enteuk nonton lom." Meunan cit kadang teungoh leuho, teungoh pokoknya ateueh nama teungoh azan, yue peumaté TV bak aneuk teuh. Pakon? "Eh, abang, teungoh azan, peumaté nyoe, enteuk udép lom." Maka kadang-kadang tanyoe uroe nyoe kon tanyoe peuingat aneuk, aneuk peuingat yah. Teungoh mugreb, Allahu Akbar. Gah lé aneuk, "Yah, hai bang, eh." Ya, yah, ulôn di TV keudroe, blek-blek di mata. "Hai yah, hai bang, eh." Blek-blek di mata nyan. "Hai yah, hai bang, eh." Beutôi lé yah, ka peue lé ka buet dah. Ka pike kah lôn deungoe, ka pike kah lôn klo. Manyak ka beudôh, nyenyek ka beudôh. Nyoe poh kugantung kupabeh mama ka jeuet. Mama lakée pabeh. Ayah, ayah balsem tu nyan. Nyan hana peubuet lagée nyan dah. Padahai ayah tanyoe nyang hak peunoh neuk teungoh azan, peumaté TV neuk enteuk udép lom. Maka mak ayah nyang dirahmati Allah, nyang tugas didik aneuk-aneuk meutuwah nyoe kon gurée, kon teungku. Soe cit? Ayah. Nyang tugas bi akhlak kepada aneuk, bi ileumé agama kepada aneuk adalah ayah, kon teungku. Teungku urusan geubi ileumé dan akhlak keu aneuk droe. Maka kewajiban didik aneuk keu soe dalam agama? Keu ayah, karena ayah pemimpin lam rumoh tangga. Oh, mi hana ayah kiban, oh, lakée bantu bak mak peurunoe lé mak. Man mak pih sibok teungku, mak siat sibok seumeurah, ijan sebagainya, siat teuh kana lé dibayar lom. Nyoe nyang jih keudeungoe gohlom goh glông meuleueh laén kana lom, bukan nyang rumoh peurumoh teungku. Meunyoe mak pih hana meurumpok peurunoe aneuk, wajéb sewa ureuëng laén untuk peurunoe ileumé kepada aneuk. Nyan dum lam agama. Maka geutanyoe mak di gampông tanyoe nyang mulia nyoe hana payah tasewa ureuëng. Tapi na gurée-gurée geutanyoe nyang ikhlas até karena Allah, geudidik aneuk geutanyoe geupeurunoe ileumé agama, maka syukur that-that kepada gurée, mak, neugaséh that-that kepada gurée. Karena nyang tugaih didik aneuk lagée tapeugah bunoe adalah ayah. Ayah payah pugoe aneuk teungoh-teungoh, "Eh, bang, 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 shh, beudôh, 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 ka azan, ka azan, ka suboh, suboh. Beudôh, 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 seumayang, seumayang, beudôh." Ayah beuna fungsi rumoh. Meunan cit peurumoh tanyoe, abang tanyoe payah, nyoe peurumoh nyoe tanggong jaweueb geutanyoe cit. Karena dia pemimpin lam rumoh tangga, peurumoh tanyoe teungoh-teungoh payah pugoe ka azan. Adik, pugoe bukan? Adik. Adik. Nyang biasa meunyoe 2 minggu balek keuluwarga, balek nikah. Adik. Adik. Baru 2 minggu nikah. Mami ka 25 thon nikah. Hai. Udah that loi. Wah, deungoe geubeue nyan. Nyang biasa meunyoe ka 25 thon keuluwarga, nyang jalan pugoe. Pugoe dik, beudôh seumayang. Hai, hana geudeungoe peugah teungku malam nyan. Meunyoe droe keuh hana geuseumayang, lom-lom geutik lam neuraka lé Allah. Tanyoe suami beuna fungsi rumoh. Tapi tanyoe peurumoh, hanjeuet tapugoe suami, tere-tere su, hanjeuet tahôi dan sebagainya. Suami jeuet, hai, beudôh, seumayang, hôi, beudôh, hôi. Tapi inong hanjeuet. Ya, bukan, bukan. Abang. Abang, ha. Ya. Teukeudi han geutem muda, alah, itu mah bulong dah lawé udah. Ceter juga gede udah. Udah. Oh ya udah, kalau gitu adik duluan ya. Bye bye. Ureueng inong jak aju hana payah hayat timang lé, pakon ureueng agam nyang geutanggong keudroe keu desya nyan. Tapi tanyoe ureueng agam, ureueng inong hana geuseumbahyang, tanggong jaweueb tanyoe. Ureueng inong geupeuhah aurat di rumoh, tanggong jaweueb tanyoe ureueng agam nyang hana tapeurunoe. Bak lôn ureueng inong mak meucakap, bila lôn ureueng inong geugalak bah-bah aurat. Geupike tôb aurat jak u seunujoe, jak bak pesta, jak u peukan, jak u keudè, tôb geupike duek-duek di rumoh nyan kon aurat, aurat nyan. Kadang-kadang ureueng inong jiseugaja sira-siram bungong, sira sampoe brôk, oh, meuikat keunoe bak ulèe, dibendo ka lagèe dai kompor, dibeutie na ulèe. Pakai bajèe monster beudaster, bukan ai. Oh, bajèe daster, noe pha luwa, pha itam gudé lom. Siram bungong, hi, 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 hi. Iya, gawah, hai kak, peue aurat rumoh, peue aurat gok rumoh droe. Geupike rumoh droe nyan Pedro luwa lah, bak laman. Ureueng agam tanggong nyang jaweueb nyan. Maka mak neupeugah bak droeneuh, ureueng inong nyang gèt, nyang mulia, nyang saleh nyan teuh. Nan teungoh. Ureueng inong nyang gét nyang saleh adalah ureueng inong nyang hana galak dikalon lé ureueng agam dan han geukalon ureueng agam. Na inong? Na inong? Hom lah lé na lé hana hom. Ureueng inong nyang gét neupeugah lé Bunda Fatimah adalah ureueng inong nyang hana galak geukalon lé ureueng agam dan hana galak geukalon ureueng agam. Nyan ureueng inong nyang paleng gét nyan. Dan ureueng inong nyang gét dalam ileumèe agama geutanyoe bahwa peugah ureueng inong nyang gét bahwa meuseuti di rumoh hana suami, trok jamé ureueng agam meupintoe han buka. Bantu ureueng agam misalnya liwat dalam itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geujeuet rot jeulaih soe lé luwa nyan. Waalaikumsalam, soe luwa? Hana buka pintoe. Nyoe kamoe nyoe dari kanto PDAM, kanto listrik dan sebagainya. Oh, na peureulèe, Pak? Na peureulèe bacut ngon suami droeneuh, na gobnyan i rumoh? Hana, Pak. Singoh gobnyan barô buet, singoh neugisa keulayi lom, hana ureueng agam i rumoh. Nyan ureueng inong nyang gét meupintoe han buka. Tapi nyoe ureueng inong nyang hana gét nan teuma, ha? Ureueng inong nyang hana gét kadang-kadang si baleueng geumanoe mantong seupôt-seupôt nyang baleueng manoe. Baleueng manoe mantong di badan agak putéh-putéh, si angén meunan. Ôk basah, jandôk éh noe geupinggang. Na ureueng tok-tok pintoe geubuka. Tok-tok pintoe luwa. Assalamualaikum. Ureueng kota si angén. Assalamualaikum. Jak nyan buka pintoe. Waalaikumsalam. Siapa ya? Buka pintoe geujeuet lom luwa di ôk basah-basah. Rhot keunoe siapa ya? Api ulèe-ulèe lom siapa ya? Nyan ureueng agam tanggong jaweueb nyan. Hati-hati ureueng agam. Sineuk deuh ôk ureueng inong tanyoe dikalon lé mata nyang hana haleue, lé mata nyang bukan mahram, nyan payah tanggong desya lé tanyoe ureueng agam, ureueng agam. Hati-hati ureueng agam. Geutanyoe tugaih keu aneuk dan peurumoh kon éh mita péng. Teuka peugah bak aneuk, "Neuk, hai dek, kakalon lôn aku hék mita péng kah." Nyak, kakalon ayah aku hék mita péng kah. Ku hék kon éh péng urusan dek. Sampai éh aurat peurumoh teuh payah tajaga. Éh seumayang peurumoh teuh payah tajaga. Aneuk geutanyoe lalée diduek-duek bak wifi atau ka malam ka poh 12 malam hana éh lom tugaih tanyoe deuek. Hai, pulang ka hana ka éh ka poh 12 malam, gadoh ka mama api ka meunokon ka. Ya éh deh. Hai, ka poh suboh singoh. Alah, ya, lôn, ya, mantong. Beulah ya éh. Hai, ka poh singoh. Tanyoe beuna fungsi rumoh. Bèk sampai nyoe, bèk jih-jih lé aneuk, ka leumoh laju hanjeuet meunan. Payah peugah, "Eh, ju, teukeudi meurangèk-rangèk, alah, ya lôn dia deungon mangat." Hai, bèk tameurangèk-rangèk droe, nyan jendela atau kupeuleueh keu jendela dia, jendela nyang dia. Beudôh, hai. Tanyoe ureueng agam beuna fungsi rumoh. Kon keujam, tapi teugas. Meunan si aneuk tanyoe watèe beuet teungoh iduek bak wifi, teungoh watèe beulajar, watèe beuet idéh keudroe lalée ngon api, jak keudéh beuraya tujoh. Hai! Peue inoe kah nyang hana kajak beuet nyoe? Adoh, kawé, beudah beurangkat. Ya, lôn, pakai. Beudah beurangkat. Ibeurangkat jih, taduek tanyoe. Nyang penting tanyoe beuna fungsi rumoh. Bèk tanyoe ban peugah lé aneuk, "Alah, alah, ayah, ayah, ganggu aja, orang lagi asyik main game ni. Ayah aja yue keudéh." "Oh, ya udah kalau itu. Ya udah ya, baik-baik ya. Ayah duluan ya. Udah ya, baik." Nyan ayah, ayah buku. Hana geubuet lagèe ayah. Tanyoe hana talo ngon aneuk. Tanyoe beuteugas, beuna fungsi rumoh sebagai ayah. Ayah, kenallah dirimu, engkau adalah seorang lelaki. Tanyoe na fungsi, na kekuatan di rumoh. Tanyoe nyang wajéb atô aneuk tanyoe mandum. Maka sebenarnya nyang peurunoe aneuk adalah ayah, kon teungku lôn ulang lom mantong thon. Maka mak, alhamdulillah di gampông tanyoe na gurèe nyang geutem peurunoe aneuk geutanyoe mak. Neusayang keupada gurèe nyan. Teukeudi aneuk geutanyoe kadang geupoh lé teungku, kadang-kadang bai jak beuet batat, bèk langsong droeneuh beungèh keu gurèe nyan. Nyoe na ladôm ureueng ban aneuk geupoh lé teungku sigoe, nyan geujak yue keudéh bak rumoh teungku geujak geutilak ija krông, hai, iya, hai, iya, geutilak ija krông. Geutilak roh keudéh rumoh teungku geujak. Nya, bang deungoe. Hai teungku! Nyan poh-poh sikam lôn. Nyan keudéh rumoh teungku geujak. Nyan hana geubuet lagèe nyan ureueng cit. Tapi meunyoe mak-mak nyang seuhat nyan droeneuh mak, meunyoe mak nyang carông, mak nyang cerdas nyang carông, bayoe aneuk keunong poh lé teungku bak balèe. Pakon agam? Na ma upoh lé teungku keunong, pakon upoh? Mayang, mayang, teungku salah poh lôn, upoh lôn. Hai, bèk ka meusalah gob, cit kah salah. Nyan lah teungku, meunyoe lôn na kucutiek geubiru pruek-pruek keuh. Nyan mak carông. Tapi meunyoe mak-mak hana carông, na droe mak, bang poh teungku pakon kah? Poh teungku mak, bèk jak beuet lé bak teungku nyan. Teungku nyan cit bloe akai. Rok kai muai, kalau gah kai bèk kajak, beuh kah lagèe rok bèk kajak lé, kajak lé lé. Nyan mak, mak ciré. Meunyoe ayah-ayah nyang sehat juga lagèe nyan, bai woe aneuk rumoh pakon kah agam. Na ya upo deungu na mau di mau beuet. Pakon upo? Na maya mau mayo. Pakon upo? Baru meunyoe lôn kon kupoh ku nyang bak-bak u nyang kuikat. Ka pike kah mangat bak peubuet aneuk miet nyang mi ayah carông. Tapi mi ayah hana carông, pakon kah? Kupoh deungku, bèk kajak beuet lé deungku nyan. Nyang baru jih tok peugah kah ngon mak hana roh deungku nyan. Apoh-poh kah, ya beuet deungku laén dak. Nyan ayah, ayah bukon. Hana geubuet. Nyang modern meunan cara geutanyoe, aneuk nyoe han akan jeuet ibuet sepanjang masa. Maka mak ayah nyang dirahmati Allah, aneuk nyoe tugaih jaga tanyoe, maka sineukalon gurèe kiban seutia kadang-kadang keu aneuk geutanyoe mak. Kiban ikhlas gurèe geutanyoe bak geudidik aneuk geutanyoe mak. Kadang-kadang coba meunoe mantong neubayangkan, gurèe geutanyoe bila seandainya geukeureuja lagèe gob keureuja ka baroe nyan ka kaya, geumoto-moto cukup mewah wéh. Bila seandainya geujak keureuja gét-gét tanyoe keureuja ka baroe sa ka, ka baroe nyan ka, moto-moto mewah wéh, rumoh-rumoh bire hasil keureuja droe. Tapi hana keureuja pakon nyoe teuingat keu aneuk-aneuk meutuwah nyoe soe peubuet. Bahkan kadang-kadang diundang khanduri lé gob, diundang bak acara khanduri, hana geujak teungku lakèe meu'ah, hana lôn jak pakon. Meunyoe lôn jak lôn teungku, 28 droe teubalè hana soe peubuet wéh-wéh nyoe, awak nyoe malam nyoe, nyan dum neueu jasa gurèe. Kadang-kadang bak geuingat keu aneuk teuh, khanduri gob undang hana geujak, teuingat. Hana soe peubuet teuk nyoe lôn jak teungku karu awak nyoe balè. Nyan dum neuboh yum mak ayah dirahmati Allah. Maka uroe nyoe ka hék tadidik aneuk mak. Pakon ka hék didik, hat leubeh-leubeh lom kana ham nyang peugöt lé kaphé. Hingga aneuk miet hanjeuet deuet, hanjeuet poh-poh, hanjeuet cuti, hanjeuet pukul dan sebagainya. Padahai nyang yue poh Nabi. Ibarat Nabi dalam saboh hadis, "Murus sabiyya bis salah idza balagha sab'a sinin." Perintahkan aneuk geutanyoe untuk ilakukan sembahyang dan puasa sama cit meunyoe ka trok umu 7 thon, meunyoe han tem tadeuet. "Wa idza balagha asyra sinin fadribuh." Meunyoe aneuk tanyoe ka umu 10 thon tayue sembahyang han tem, tayue puasa han tem, geuyue poh. Tapi kon tapoh, ngon tapoh lawan tinju tu. Bèk aneuk tanyoe han tem sembahyang, oh, dah, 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 dah. Pak takat, balik go, pak takat. Bèk, hai dah peugah aneuk nyoe ya. Kiban cit tapoh ngon kayèe bak jaroe, bak punggong, bak aki, taancam supaya jibi tem seumayang. Rasulullah nyang yue poh. Uroe nyoe hana tapoh-poh aneuk teungku meulanggar HAM. Ci neukalon uroe nyoe gara-gara HAM nyang peugah di kaphé. Cit tok-tok meurusak bansa tu. Takalon bak berita uroe nyoe di luwa deh, ci neukalon uroe nyoe gara-gara HAM, hanjeuet poh-poh aneuk miet, na guru SD tabaca bak berita, bak teamwork nyan. Aneuk miet SD dicaci maki guru nyang peurunoe rumoh sikula meulikot. Macam-macam ikheun kata-kata nyang pudeh dan cukup gasa-gasa. Guru hana geusapeue. Ya ureueng nyang hai bu pakon han cuti babah-babah keudeh dua aneuk miet that kreueh-kreueh babah. Han cuti keudeh peue ya aneuk BPO manyak bubé capli nyan. Kon meunan hai bu, han jita cuti nyan takot meulanggar HAM. Langgar HAM. Hanjeuet. Takalon bak berita na aneuk miet SMP uroe nyoe meukeue-keue ikheun keu guru. Dicaci maki guru meukeue-keue, diteunak bahasa geuh, diteunak lah. Diteunak guru meukeue-keue, guru hana geusapeue geudua guru, hana geucok tindakan sapeue, takot meulanggar HAM. Takalon bak berita lam uroe nyoe aneuk miet SMA di luwa deh dipreh dipakat ngon saboh keulompok, dipreh guru, guru watèe geuwoe dari rumoh sikula, ipreh bak saboh teumpat, toto bak seukét, dipoh, dikeroyok guru dalam bak seukét. Guru ka buka bak ulèe, adoe ka teubiet boh iték. Watèe geuwoe nyan keu leugob, "Pak, pak, pane woe mulod nyoe boh iték gob bak dhoe. Pajan cit taplah?" Peuneuplah-plah droe nyoe, ka ipoh ulèe awak nyoe. "Pakon ipoh nyoe?" "Oh, hai pak, hai kalon droe, awak nyoe lam lokal, oh, ka ipoh ramé-ramé." "Man pakon han takat keudeh tiga sapo nyang maya nyan, peue hai lawan bebe ureueng." "Kon meunan hai pak, hanjeuet talawan, hanjeuet tapoh bala." "Pakon?" "Takot meulanggar HAM." "Mai lôn paki nyang ulèe-ulèe nyoe ka keumong lé nyang ipoh lé awak nyoe." "Hai lôn hom." Igob HAM, igob nyan hom. Nyan ban di uroe nyoe kiban ka, gara-gara HAM nyang ipeugöt di kaphé. Hingga aneuk miet uroe nyoe dengan sesukanya melakukan aktivitas atau kelakuan teugalak-galak aneuk miet. Maka ka hék tajaga aneuk miet mak ayah dirahmati Allah. Tapi mak, malam nyoe neukalon contoh neulakèe meu'ah, kon lôn neuk meuria droe tapi tahadus bin nikmah. Mak, nyang ceuramah malam nyoe ureueng muda mantong ka nyan. Adik-adik, kakak-kakak, malam nyoe nyang ceuramah ureueng muda mantong ka nyan. Seuôt beuseumangat. Nyang ceuramah malam nyoe ureueng muda mantong ka nyan. Ya, that, that, wow, wow. Lheueh muda ganteng lom, ya. Mubuet rokok. Mak, lôn tuan malam nyoe ka neubi nikmat lé Allah Taala, ka neubi sukses. Teuntèe sukses teungku, insya Allah man saboh Aceh ka lôn tuan jak. Lôn tuan beuklam ceuramah di Ulèe Glé. Bunoe poh 10 lôn tuan ceuramah di Rubèe. Rubèe Sigli. Malam nyoe ceuramah di gampông droeneuh, singoh malam singoh ceuramah di Geudong. Hana piôh-piôh, dah belum mulod ka habéh, tanggai 24 baru lôn piôh. Dan bahkan Isra Mi'raj i ho na Gan Raya na padub-padub boh teumpat deh. Man saboh nyan ka lôn jak, mak ayah dirahmati Allah, nyoe keuh wab neubi lé Allah karena lôn gèt that didik jameun lé gurèe di mak. Bahkan maaf cakap, kalau neupeugah, neu moto lôn, neu moto ras. Peugah-peugah teungku hana masa depan, ras. Lôn ulang peugah teuk, ras. Bèk peugah-peugah teungku hana masa depan, teungku gadôh ngon ija krông, teungku ini, teungku itu, kah nyang keu jabeue mea-mea dari ju teungku gadôh ija krông, tapi hai teungku jameun nyoe ku hayeue-hayeue. Moto mewah geuh. Teungku jameun nyan, teungku jameun itam ngon saboh, tai pia ngon hembo tutui, ija krông nyan, nyan teungku jameun hai bangai. Teungku jameun nyoe, oh, lu bèk mayang teungku jameun nyoe. Mak ayah dirahmati Allah. Pakon lagèe nyoe teujadi, mak? Neubi lé Allah Taala gara-gara mak dan ayah lôn tuan baru jih cukup gèt bak didik jameun. Lôn teuingat mak, lôn peugah kisah lôn bacut, mungkin na juga motivasi droe mandum-mandum. Lôn jameun watèe masa ubit-ubit neukheun lé mi lôn tuan. Khairuzan, bak lôn mi. Cok ija krông, cok bajèe, cok ikrak, jak beuet keudeh bak balè masjid. Lôn kheun lôn, "Mi, keupeue lé tabeuet bak balè masjid, Mi? Inoe kan na mangat keudeh na dayah droe teuh na balè droe tabeuet inoe, meuramé-ramé inoe." Hanjeuet na. Kami ka beuet i rumoh manja ka singoh. Han ka tem mafa, han ka tem mulang, han ka tem meurunoe dan sebagainya. Karena nyang seumeubeuet yah keuh. Nyang seumeubeuet neumurit yah keuh han tem. Keudeh jak umi ayah intat inoe jak beuet keudeh bak balè masjid keudeh. Jak ai lôn. Asai ka seupôt jaroe tiji-tiji keupiah ka singèt, piah boh tutui meunan tulèe, bajèe-bajèe Power Rangers, ija krông inoe bak bahô, luweue merah Ultraman ka beukah punggong lom. Asai ka seupôt ka tiji lôn mi lôn mè keudeh watèe u ubit-ubit. Trok keudeh geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum, gurèe." "Assalamualaikum." Geubukalah pintoe lé gurèe nyang na di balè masjid. "Waalaikumsalam." "Oh, umi lagèe dua, peue na pakat umi langkah keunoe bak lôn?" "Rayeuk that pakat nyoe, gurèe." "Peue na pakat?" "Meunoe gurèe, lôn neujak jok Khairuzan bak droeneuh, gurèe peurunoe jih na jeuet keu ureueng." Ilôn watèe keunan jeuet keu ureueng tinggai, meunoe peue keu ureueng watèe nyan. Alah, ayah bukét that nyan, mu abah that ureueng tuha beutôi pitan nyan. Geukheun lé ilôn teungku nyoe pat sinyak lôn, lôn peurunoe neupeubeuet teungku na jeuet ibeuet jih. Neukheun lé gurèe nyang bak balè, "Hai mi, pakon mi jak jok keunoe bak balè? Kan di rumoh na dayah, ideh na balè droe, ideh ka mangat ibeuet ramé-ramé, ideh pakon han mi peurunoe ideh mantong?" Hanjeuet gurèe. Meunyo jih ibeuet i rumoh jih akan manja. Nyang peubeuet ayah, nyang seumeubeuet aneuk murit yah pane tem inoe lôn jok bak droeneuh keu droeneuh seugan. Hana turi droeneuh. Oh, meunyo meunan droeneuh peugah jroh mi, insya Allah gèt. Neukheun lé mi lôn tuan, "Teungku, nyoe pat sinyak lôn Khairuzan, teungku peurunoe jih beujeuet." Gèt mi, insya Allah. Nyang keudua geukheun lom, "Teungku, nyoe pat ikrak jih. Teungku peubuet ikrak beujeuet, teuk sambông ngon Quran rayeuk." Gèt mi. Neukheun nyang keulhèe, "Teungku, nyoe pat hana sapeue na bak lôn, neucok lah mak, lôn teuingat mantong geuboh lam keureutah jameun, geuboh breueh dua arè. Péng ureueng ribèe-ribèe kon balot-balot, nyoe pat gurèe hana sapeue na bak lôn, geujok keu gurèe." Maka tanyoe mak na peureulèe ileumèe aneuk beureukah, beusayang keu gurèe. Peue teuma na mudah boh-boh kayèe rumoh, peue teuma na mudah keu teungku ilèe tajok. Nyoe peugah baroe teungku na di rumoh. Nyoe peugah baroe nyoe lôn that teungku na di rumoh. Idroeneuh peue teuma na mudah i rumoh keu gurèe neujok nyang gèt-gèt. Bèk ata kah na gèt lé nyak, nyak. Sikaru lam kulkas na kueh baroe dan kajok teungku dilèe daripada basi. Nya kah hana jipeubuet lagèe nyan, daripada hana soe pajoh dia jok teungku, daripada nyang meupanah, ha, daripada brôk hana tapi pajoh teungku lé keudeh teungku. Bèk meunan. Nyang gèt-gèt nyang tajok keu gurèe, tajok keu gurèe nak beureukah ileumèe nyan. Meunan mak. Bahkan, maka tanyoe meunoe lom, bahkan na ladôm ureueng, bahkan watèe geulakèe lé gurèe, ka geulakèe peulaén, geulakèe minyeuk lampu bèk 5000 sibuleuen. Na ureueng kadang-kadang pèk-pèk geuh. Di teungku nyan siat péng lampu. Beureusa pih péng lampu, nyoe pih ka péng lampu lom, alasan lampu, lampu, lampu. Nyang pat tacok lampu, lampu, labah teungku dah peuleueh. Astagfirullahalazim. Na ureueng nyang trok meunan gata babah keu gurèe. Nyan aneuk han akan jeuet ibeuet nyan. Pakon? Mak, ayah gata that tu kepada gurèe. Padahai ci cuba tabayangkan, meuseu 5000, meuseu daleh pih jinoe kan hana ulakèe pih kan. Nyoe lôn sungguh meuteumé. 5.000 tapeubeuet, ma cit bayangkan, 5.000 geupeubeuet aneuk, 5.000 sibuleuen. Berarti meunyo simalam padub gaji meusidikeu gurée nyoe. Ka wai teuh. Wai teuh peue péng nyang meuéh tayét hai bi. Tapi tanyoe taboh ukoe, cukup nyan dak péng kai ni kai tu, padahai nyang seulamat iman teungku aneuk nyoe. Maka droeneuh beugaséh gurée, ka keumbali kepada meunoe lé, lumayan that, ilôn deuré ku buah-buah daya tu. Deuré. Ka, pada saat nyan geukheun lé ulôn tuan teungku, nyoe pat sinyak lôn, nyoe pat Iqra, nyoe pat teungku, hana sapeue na bak lôn keu teungku. Keumudian geukheun nyang keudua, teungku, nyoe pat awé. Ilôn watée geukheun awé, kleueng teungku babah. Nyoe pat ubat droe ku raya panyang awé jeuet. Akhirnya umi lôn tuan lakée idin teungku, kheun meunyoe inoe aneuk droeneuh, i rumoh aneuk lôn. Meunyoe salah neudeuet hai patéh neupoh teungku, nyoe pat awé. Tinggai that-that lôn keu lôn. Tinggai tikelah kamoe na, wo, tinggai umi lôn jak woe udeb. Malam ék buet di kamoe ramé, saat nyan barô tujoh droe ureueng di balée. Balée cit balée jameun mantong duek kamoe ramé-ramé, teungku ikeue nyang sidroe teungoh baca, nyang laén teungoh antri likot, nyang laén teungoh ija-ija. Ba teubareh ba, a teubareh a, ba teubareh ba, ba jikok bareh bu, ba jikok bareh bi, ba bu bi. Ah, macam-macam lah teungoh meunoe, mun teungoh tatéh-tatéh, teungoh ija-ija likot, teungoh ija-ija, teungoh ija-ija, macam-macam dum, teungoh saat nyan mak tiba-tiba cap mati lampu. Bah mati lampu, na ureueng sidroe lam kawan nyang ka rayeuk, ikheun jih, "Allahu Akbar," ikheun. Kamoe hana muphom nyang pakon Allahu Akbar. Ya, ada nyang di bajih, hai. Ka pakon keu Allahu Akbar mati lampu. Ya uli, hai, ka mati lampu, hana jadeh tabeuet lé, abang, hai. Oh, malam raya klem, dia malam nyoe hana beuet. Oh, ka paca Allahu Akbar, kamoe ya beuet-beuet seunang dah hana beuet. Dua tu teungku ikeue, teungoh dua tu mata mublek-blek lam teupeu nyang mata, makan ka mati lampu. Blek-blek, hana peugah-peugah haba, nyang na su nam ha kan. Nyoh, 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 apa hidung tu. Teungoh duek dalam seupôt malam mak, tiba-tiba mak, saat nyan, nyoe keuh inoe keuh penyebab aneuk tanyoe batat mak. Nyang lôn peugah lom bak droeneuh. Aneuk geutanyoe kadang-kadang i rumoh hana batat jih. Pakon hana batat? Hana pat jipeudeuh adegan i rumoh. Hana ngon. Tapi watée trok lam kawan ramé, oh ma, macam adegan na bak jih. Jackie Chan na bak jih. Bruce Lee na bak jih. Rambo na bak jih. Mula-mula gurée lam kawan. Tapi rumoh lagée aulia teuduek. Gapu hai. Hana pat jipeudeuh. Tapi trok lam kawan ramé, ya, jadi grong ngon uyuek nyan. Maka mak wajar aneuk tanyoe peugah batat, beutôi-beutôi batat, kon pura-pura. Ka mak, kembali kepada kisah. Ulôn tuan pada saat nyan mak teungoh duek-duek tiba-tiba na ngon nyang batat sidroe ramah di ôn buku. Li ramah ôn buku lé jih irhom di lam kawan ramé, syak irhom, bah irhom meukeunong di lôn. Puk keunong bak mi lôn hilong hai. Serang main-main serang-serang lam seupôt malam beuh. Oh, preh nong bala, preh nong bala. Mungkin lôn bak ngon sampéng, oi. Tapi ôn buku kah sikrek. Rom jih nyan. Singoh kumé pulo ka peuringek ka. Ka kriek ka, awak ka kai kriek, peuringek, peuringek, peuringek ramah-ramah tu. Nyoe blah nyoe saya nyang rom. Cok buku rom tu. Wah, rupanya lheueh rom ka keunong ureueng laén. Lheueh ureueng laén ikut dah. Ka mayang awak ka gurée keu nyoe, hai, cupa gundu. Ka preh nyoe balah jih, pi balah lom. Cok buku peuringek lé jih, rom lam blah nyoe, keunong ureueng laén lom. Akhirnya malam nyan, rom-rom dua buku, keutepang, keutepung, keutepang, keutepung, lam seupôt malam. Tiba-tiba teungoh meurom-rom, meurom-rom, meuhu di lampu. Ban hu lampu, ubena adegan deuh mandum. Uleh neugut nan sidroe teungoh rom. Ha, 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 ha. Kali deungoe, ha, pat sidroe, ha. Ha, berek that, tapi dia tengah that, ka duek lam seupôt malam tu, pek-pok, pek-pok, tu rupanya buku tu. Nyang sidroe tu nah, jrang, ha, jrang, ha, jrang, jrang. Teungoh tengok-tengok, deuh buku itu mandum. Tiba-tiba nyang jeuet keu beungéh teungku kon nyan. Peue cit, rupanya na sineuk ôn buku ka meuramah ka mulia gak geudeh ipo lam glah ikupi teungku. Ikupi ka ipo lam mata geuh teungku geuh. Oh, hai aneuk tuah keu duma, kamoe raya kling lam jula malam, lam seupôt malam, oh, ikupi lôn ka bek ru. Beudôh teungku, bereh aneuk tuah mandum, bereh. Tôp Iqra nyoe, tôp, tôp, tôp. YouTube Iqra mandum. Balek keu, balek, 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 balek. Geukheun teungku geucok tawe dikrek. Sira keu mak-mak awé kheun, nyoe man tujoh keuneuk mieng tuah, man tujoh keu jeuet keu aulia tujoh. Tapi nyoe mieng hana teumatéh mieng bateuk, man tujoh keu jeuet keu burông tujoh. Nyoe malam nyoe neuk kata ka biasa geubi-bi siraman rohani di rumoh. Nyoe malam nyoe payah bi siraman jasmani tiga gitu. Nyoe neuk ubat nyang kubi agak pedih-pedih bacut, agak pet-pet bacut nyoe beuh. Semoga sinyak malam nyoe beugöt di, beugöt deungon, beumangat badan-badan, beumangat soe beuh. Göt-göt kamoe pike putra ka nyan. Di teungku geucok dawe, geusilak di bajèe, bang geupeuheueh bajèe, geuseupot beukah jitiek. Prak! Pup! Geuseupot tiga. Oh! Ka keunong sidroe. Peuget deungon ha, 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 cok dia. Rata-rata ni, baru cok li, li, nyumbut lom. Pike jih han keunong. Jak di teungku toe jih. Wup, pup, oh, keunong kèe lom jih. Man tujoh kamoe, lhèe goe sapo keunong seupot leumba bak rueh. Woe rinan, watèe lheueh beuet nyan salam hana göt lé ngon teungku, waleue na seupot keunoe. Cok jaroe teungku kon com po, cok jaroe. Meusingoh hai wajah beuet lé, that pala, that teuga seupot lé. Dong rumoh peugah bak ayah, peugah bak mak, mandum peugah bak mak, dong masing-masing peugah bak ayah, dong masing-masing. Ilôn bilang nyan, watèe woe rumoh peugah tu, watèe woe ka mak, mak, iya, watèe lôn. Nyang pakon nyan? Hana, po lé teungku na di balai. Pakon po? Ha, ayong, ayong, ayong. Nyang lôn, ayong, macam-macam nyang dari putan. Pak keupoh, pak baru mi. Ha, si eu, si keunoe mi kalon keunoe ni, keunoe, keunoe. Mungkin beutôi-beutôi kalon keunoe, keunoe. Gatrek likot keunoe, keunoe. Rupanya geupeutô lom ngon pintoe. Rupanya likot pintoe na goe piang puh sikrek. Keunoe ni, bak silap aja, wah, beudôh guru pun, beudôh tiga tu, kap, luang lom ni. Keunong tiga tu trok keudeh na bah ulôn tuan deungon geucok-cok ija bak uroe, kana han meurumpok cok keunoe uroe, deungon geulat hai bak yub teras. Beutôi, nyan pakon nyang ka jeuge-jeuge geupakon nyan, hana lôn peugah lé. Takot guru pun meunan tiga tu. Hana meuho jak leubuet, jak duek bak keudè, hana jak beuet malam singoh, ideuh lé aneuk muda. Jak duek-duek bak meulasah, beutôi lé ureueng tuha. Hana meuho tajok, malam singoh, bak balai beuet lom payah jak. Trok keudeh keudeh, ya. Muka-muka peugah hana jak malam baroe, oh, awai trok kah. Peue kah, keu, oh, jak taka lewat, hanjeuet. Ho nyang taduek, hanjeuet. Nyan ban kalon jameun. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, malam nyoe ho nyang ulôn tuan jak lôn sampaikan, putra-putra nyang na dalam hadis dan sebagainya, mandum-mandum akan jiwoe pahala kepada gurèe jameun nyang pernah. Maka lôn yakin mak, bila seandainya gurèe baroe jih hana serius, hana tegas lagèe nyang bak geupeureunoe. Bila seandainya mak dan ayah lôn baroe jih hana tegas lagèe nyang bak geupeureunoe, malam nyoe lôn hana teupeue lé kiban hi hom. Malam nyoe sang paling meurumpok ngon hai, nyoe lé. Na barang bak kah sikrek, nyoe cukup mangat barang nyoe kuteumé dak siagam jih, roh kuluku heup nyoe dua uroe teungoh pulang geupeu iték. Mangat barang nyoe bakong baré dan sang keunyan jih. Tapi mak, karena ayah ureueng cit gurèe cukup serius geudidik baroe jih. Alhamdulillah, saat nyoe mak ka neubi lé Allah Taala, nyoe keuh faedah daripada tameununtut ileumèe agama. Maka droeneuh mak i rumoh, neuhargai gurèe. Bèk neupiké gurèe nyang seumeubeuet nyoe mangat that, ci sigoe aneuk miet 30 droe ateueh balèe bak tapeubeuet kon mangat mak. Teungoh tapeubuet-peubuet ka iklik sagoe jih. Oh, Teungku. Pakon nyan, Teungku, sakét Teungku, ka icok punggong lôn, ka icok punggong mak sagoe jih. Geujak Teungku pih hai. Ka icok-icok punggong gob. Ikah pih ka duek tong ngon jih hantu nyang ni lah. Ka duek tong ngon jih. Keunoe lom, keunoe lom. Beuet ju beuh, beuet ju beuh. Teungoh geupeuiem sagoe nyoe ka iklik sagoe jih. Teungku. Pakon nyan, wai boh rupiah lom lam lueng, ka itiek rupiah gob lam lueng lom. Jak Teungku keudeh, ka boh rupiah gob. Ka duek teungoh na, ka duek, beuet ju, beuet ju. Teungoh peuiem-peuiem nyoe ka iklik ikeue teuma. Teungku, ka sakét. Pakon? Ku sakét tete, ku baru tu. Pakon tu? Igiti bololo-lolo. Bololo igiti. Ujak Teungku hai, ku giti bololo kau buka Teungku. Hana Teungku, lôn piké bunoe Teungku lé pae tu. Hai pu lé pae lé dua kau. Banyak mak ayah dirahmati Allah. Kon mangat bak tapeubuet aneuk miet. Maka ci meuseu mak nyoe aneuk miet nyoe tatés tapuyue peurunoe bak droeneuh sigoe ka sapo. Lhèe malam neupeubuet stroke. Sakét ulèe neuh, payah jeuet paramèh, ha, oke ka neuh. Maka bèk neupiké gurèe nyoe mak kiban bak peurunoe aneuk tanyoe, cukôp ikhlas geuhabéh droe geuh bak peurunoe aneuk tanyoe. Maka droeneuh neuboh yum gurèe mak. Hareuga gurèe keu lagèe yum tempe, adak hareuga padé keu lagèe yum saka. Geupeurunoe aneuk geutanyoe ngon ikhlas até, tapi kadang-kadang na sijahé gurèe di seurapa. Maka mak ayah dirahmati Allah, beusayang keupada gurèe. Tanyoe meuhana ileumèe agama, meuhana peutunyok daripada gurèe, anco udép teuh. Rusak, anco udép teuh. Maka tamita ileumèe agama, na beutôi ibadah. Meunyoe tanyoe hana ibadah, pih tanyoe ya abang-abang, meunyoe hana beutôi ibadah-ibadah, hana teurimong. Wa man ya'mal bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Ureuëng nyang peubuet ibadah kon berdasarkan iéleumé, hana geujak meurunoe geutiru-tiru bak gob, hana geutueng ibadah nyan lé Allah. Mita iéleumé agama nyoe, bék sampai lalée pada keureuja-keureuja, trok malaikat geucok nyoe, ibadah meu hana beureh. Bék tasangka lé geutanyoe ibadah nyoe peukara nyang sepele, ayah nyang dirahmati Allah. Hanya gara-gara iéleumé dan ibadah Allah geupeutron 124 ribée nabi keunoe donya untuk ibadah dan iéleumé. Gara-gara iéleumé dan ibadah Allah geupeutron 313 droe rasul nyang hana wajéb tanyoe turi untuk iéleumé dan ibadah. Gara-gara ibadah Allah geupeutron 25 droe nabi, 25 droe rasul nyang wajéb taturi. Keupeue geupeutron? Untuk iéleumé dan ibadah. Maka bék tasangka ibadah nyoe adalah peukara nyang rendah. Sangat tinggi ibadah. Maka mita iéleumé agama. Leubeh-leubeh lom deungon tamita iéleumé agama, meurumpok tanyoe ridha Allah. Kon na ikheun lé ureuëng meunoe ikheun. Beudôh hai adoe tuha, ridha Allah tanyoe mita. Tameuhudeb beumeutuwah nibak Allah tanyoe gisa. Beudôh hai adoe tuha, ridha Allah tanyoe mita. Tameuhudeb beumeutuwah nibak Allah tanyoe gisa. Tameuhudeb beuna iéleumé, na jroh akhé tuboh mulia, bék tapeulalée droe ngon piasan donya. Beudôh hai adoe tuha, ridha Allah tanyoe mita. Lom. Lom geude. Lagu pre. Meunyoe ureuëng nyang that laloe, peulalée droe bak buet donya, hana geuthée-thée siuroe, malaikat toe cabot nyawa. Tapi ureuëng nyang na ingat, kan seulamat dari donya, ada até meukeumat, glah mudarat dari bapa. Ho, hue bece pehli bar humne raz ye jana. Mohabbat mein koi ashiq jo ban jata hai diwana. Insya Allah tasambong poh 5 suboh singoh. Mak ayah nyang dirahmati Allah, tamita iéleumé nyang kheueh tamita ridha Allah. Udeb lam donya beuna iéleumé, karena meuhana iéleumé ibadah pih rusak. Dan geutanyoe pajan tasadar droe teuh hana beutôi jeuet bang watée ka tabeuet. Meunyoe hana tabeuet tasangka droe ka beutôi, ya, ka beutôi lôn peugah, ka nyoe lôn lakukan, lôn bak nenek jameun kon ka lagée nyoe peubuet, bak nenek ka beutôi, ka beutôi, ka preh saudara berdua. Tanyoe ban tajak beuet baru tasadar droe teuh salah. Contoh lôn peugah na sidroe, na lhée droe ureuëng. Nyang sidroe gobnyan geupike droe Fatihah hana paih, laén ka beureh. Nyang sidroe geupike droe geukunut ka paih, laén ka beureh. Nyang hana paih kunut. Nyang sidroe geupike tahiyat nyang hana beureh, laén ka paih, geujak bak teungku. Teungku. Peue na? Teungku nyoe, teungku ho lôn jak baroe teungku simak teuga Fatihah lôn. Na beutôi ka teungku? Jeuet. Sidroe keuh, sidroe teuk keuh. Ilôn teungku, ilôn kunut lôn hana beureh teungku. Sidroe keuh, sidroe teuk. Ilôn teungku tahiyat lôn hana paih, cit simak. Jeuet. Sidroe keuh lé Fatihah. Buet teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Oh, ka trok bak nasta'in ka jeuet piôh lé. Sidroe keuh kiban? Ilôn teungku kunut lôn hana paih. Ha, cikheun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait, wa afini fiman atait, wa tawallani fiman android. Oh, ka trok bak android are. Ka jeuet piôh, ka jeuet, ka jeuet piôh, piôh. Sidroe keuh, sidroe teuk. Ilôn teungku tahiyat. Ci tahiyat. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyatus, barakatus, salawatus. Tastus mandum jih. Keuneuk buet ka jeuet nyan tastus, tastus takot meletus tu. Geupeurunoe lah lé teungku, droen hanjeuet Fatihah jih, deungoe keunoe, deungoe keunoe. Fatihah hanjeuet meunan tabaca. Cuba ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Inoe hai ha, ha, ha. Kon ha, ha inoe. Ha. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai selesai geupeurunoe lé teungku. Ban ka lheueh selesai geupeurunoe, Lé ureueng nyang sangka kunut hana paih, geupiké kunut mantong hana paih. Ban geudeungoe Fatihah dong geubaca, "Uma, droe kupiké Fatihah droe ka paih, rupanya Fatihah droe kuhanco lagoe cit." Rupanya meunan cara baca, ka meutamah ileumèe lom. Lé ureueng nyang sangka droe geuh nyan tahiyat hana bèrèh, geupiké tahiyat mantong hana paih, padahai Fatihah pih meulawok. Ban geudeungoe teungku peurunoe Fatihah keu ngon phon, "Uma, rupanya Fatihah lôn hanco cit, rupanya meunan cara baca." Tabrat gugoe meuhana kujak malam nyoe, meutamah ileumèe nyang keu inan. Tapi meuhana tajak beuet, hana tameurunoe, hana tateumanyong, tasangka droe ka beutôi sabe-sabe, ka bèrèh sabe-sabe, ka nyoe, ka beutôi lôn peugah, ka beutôi, hana beutôi lom. Maka mak ayah yang dirahmati Allah, "Wa may ya'mal bighairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu." Soe nyang peubuet ibadah kon berdasarkan ileumèe, tiru-tiru, peubuet laju meuka ta-eu-eu ju bak ureueng awai-awai. Hana geutueng ibadah tanyoe lé Allah. Ka, kembali kepada hadis Rasulullah meunoe beurangga, soe nyang geubri aneuk lé Allah boh nan nyang gèt. Kemudian selanjutnya putra, kemudian selanjutnya bi ileumèe, bi adab keu aneuk wajéb kepada ayah. Kemudian, "Wa idza balagha falyuzawwijhu." Meunyoe ka aneuk nyan ka balek, segera peukawen. Peunikahkan. Teungku, peue tapeukawen ma Teungku, teungoh ijak kuliah, tapreh tamat kuliah lé hai Teungku. Ah, preh laju tamat kuliah. Tapreh tamat kuliah, aneuk tanyoe ngon soe ijak, inoe ijak jih ngon nyang inong, trok udeh ka itukah Honda. Wai ijak lakèe idin bak mak, lôn lakèe idin mak, beuh ho neujak, neujak bak Malot. Bak Malot na Malot di rumoh ngon mak, ipeugah bak nyoe lakèe idin jak bak Malot rumoh ngon. Trok udeh ka itukah Honda, bak itukah Honda, rupanya ateueh Honda ka ijak bak Malot, imulot ateueh Honda ngon ureueng agam. Soe tanggong jaweueb? Tanyoe ureueng agam, ayah. "Fa in asabahu itsman fa innama itsmuhu ala abih." Neupeubuet desya lé aneuk hana tapeukawen padahai ka galak ai, maka desya aneuk tanggong jaweueb lé tanyoe ayah. Maka tanyoe pih adék nyang gadis-gadis, nyang dara-dara beusayang keu ayah teuh. Uroe nyoe bèk tapeuék foto bak media sosial, tanyoe kadang-kadang kok galak nyoe peuék foto, deuh taku-taku bèk ôk, deuh ôk kadang kok beuh-beuh tapeuék. Tapeuék lé geutanyoe bak media sosial, ayah tanyoe hantom peurunoe tanyoe, desya nyang tanyoe peubuet ayah nyang tanggong, walaupun ayah ka tamong lam kubu. Peuék foto lé nyoe sa bak media sosial, ilek lé ureueng like. Di malaikat tu geulek ayah lam kubu, oh, bak kulek lé lôn nyoe, gurudum, kudu ayah lam kubu. Like, ilek lé gob lom, gurudum, ayah nyoe lam kubu. Like, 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 gurudum, dum, dum. Hak luya ada ayah geuambu lam kubu, gara-gara tanyoe hana gèt tajaga hok. Maka beusayang keu ureueng. Geutanyoe ureueng chik, meunyoe aneuk teuh perempuan hi ka galak keu ureueng agam, segala nikahkan. Hai Teungku, peue tameukawen ma Teungku lé aneuk teuh mantong buet meupèng hai teuh mita. Hai urusan pèng nyan kon urusan tanyoe. Urusan rezeki nyan ka lheueh geuatô lé Allah. Dalam hadis geupeugah lé Rasulullah, "Ma akhta'aka lam yakun liyusibak, wa ma asabaka lam yakun liyukhti'ak." Nyan memang rezeki nyang ka geutuléh keupada tanyoe han meutuka keu gob. Nyan memang rezeki nyang ata gob han akan rhot keupada tanyoe. Bèk gadôh tapiké Teungku meupèng hai teuh mita, meukeureuja hai teuh, peue tapeukawen Teungku, hana tapeukawen. Aneuk geutanyoe ipeubuet desya luwa, tanyoe nyang payah tanggong jaweueb. Mai teuh mita pèng Teungku, ai, tanyoe meukeureuja rezeki singoh hana teu'oh nyan. Kana peugohlom hana tateu'oh. Allah ka lheueh geuatô. Nyang tugaih tanyoe uroe nyoe tapeukawen aneuk nyang memang ka galak, segera. Meunyoe hana, tunggulah kiamat akan terjadi lam rumoh geutanyoe. Dan mak, ilôn peugah bak droeneuh, teukeudi kadang aneuk dara geutanyoe trok ureueng nyang jak lakèe bak nyoe, putra geutanyoe. Tatanyong lé tanyoe bak calon linto, putra, lakèe meu'ah Teungku. Calon linto na geujak beuet? Nyan tatanyong. Calon linto lakèe meu'ah, na tinggai dayah padub thon, na geujak beuet, na dong jak mulang, jak meulemak-lemak idéh dayah meudua thon, beuet tatanyong. Bèk tanyoe uroe nyoe kon nyan tatanyong. Di calon linto peue keureuja? Putra na S, pat ikeureuja, pat tugaih. Itanyoe nyang keu, berarti nyan tatanyong putra ikeureuja, nyan menandakan tanyoe ureueng chik putra chik mupeuen lam ulèe. Yo that aneuk deungoe. Yo that aneuk hana gèt masa depan. Hana yo teuh meunyoe jih roh ureueng agam nyang hana beutôi, nibak hu aneuk-aneuk tanyoe lam neuraka seulama-lamanya. Hana yo teuh. Tapi meunyoe linto ureueng hana jeulaih, yo teuh. Bèk meunan mak, ubah uroe nyoe cara pandang geutanyoe. Troh ureueng nyang lakèe aneuk nyoe tatanyong, linto barô na geubeuet, na tinggai dayah meusiat, meunyoe na, alhamdulillah. Bèk tatanyong peukeurjaan, peue titel, nyan tanda tanyoe putra, yo teuh aneuk keudeuh. Tapi hana yo teuh, aneuk tanyoe rusak, diba lé suami keupada arah nyang hana gèt. Maka suami-suami tanyoe juga meunoe ileumèe agama. Tanyoe lagèe bunoe aneuk-aneuk muda nyan bèrèh. Aneuk muda mantap na lomba azan. Nyang azan di meunasah jih aneuk muda jih. Bèk azan lé aneuk muda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Lé ureueng ilmu, ai, salah lé meunasah. Uma payah tajak meunasah, wak eu tiga man suara nyan, ada buku jipèk biak. Ijak ureueng. Tapi azan meunasah ureueng tuha, ada azan. Sunah, hidung dan bayar tu. Meninggai muha, meninggai muha, meninggai muha. Maka azan, Allahu Akbar, Allahu. Lé ureueng nyang ka jak ikut hai. Macam tu gaya oh ya. Pakai awak macam kaki-kaki lé darah, aule, aule ikut. Ureueng tuha, ureueng muda ka ijak, iwoe lom aule ureueng azan. Nyang azan aneuk muda ni. Meunan deh, maka lam gampông nyoe mandum-mandum mari meurunoe ileumèe agama. Ya agam, meurunoe ileumèe, hendaknya tanyoe nyang muda-muda beuna pengajian khusus aneuk muda saboh. Bèk tasapak ngon ureueng tuha, karena tasapak ngon ureueng tuha kadang-kadang ayah teuh pih inan, han teuh jeuet teumanyong, malèe teuh. Ayah pih neuk tanyong masalah jih, aneuk ureueng inan. Peuleueh ayah pih neuk tanyong masalah teungku kiban, na barô saboh teuh bak droeneuh, han teuh jeuet tanyong, na tanyong. Tanyoe nyang muda-muda, adak jeuet beuna beuet droe nyang sabe muda-muda, adak teumanyong bak-bak teungku, tamita teungku nyang muda. Lé ureueng tuha, geubeuet ngon ureueng nyang tuha. Lé teungku nyang muda, meunan cit nyang peurempuan-peurempuan, geubeuet ngon teungku-teungku nyang muda, nyang ganteng sangén. Na ramé ureueng jak, nyang beutôi, ya? Karena aneuk nyang muda-muda, nyang gadih-gadih nyoe, hai beuet ngon ureueng tuha. Bak alasan peue hana jak beuet. Hai tabeuet teungku, bèe balsem ngon saboh kama. Ilée ureueng tuha pun laén geucilèe, lé inoe geucilèe, lé macam geucilèe keudroe, tapi meu'en muda-muda. Kok mangat tabeuet teungku nyan bèe wangi, roh tinggai lam syeuruga, lé ureueng muda-muda. Maka meunan cara jih, gurèe-gurèe nyang dirahmati Allah, droeneuh nyang ganteng-ganteng mita, nyang gadih-gadih beuet sabe droe-droe. Mama-mama nyang sabe bèe-bèe balsem, sabe balsem nyan. Ayah-ayah nyang tuha-tuha sabe keudroe, aneuk muda sabe muda. Ya ubeuet juga beuet mandum-mandum tameulakèe bak Allah. Tanyoe beugeubri rahmat lé Allah, mandum-mandum mak ayah dirahmati Allah, beumenuju kepada jalan nyang leubeh gèt dan leubeh lé Allah kepada geutanyoe bandum ban. Sang ulôn dua rasa ka teuh nyoe, mak. Karab poh 12 lôn kalon. Ka jeuet dah, ya. Karena malam pih ka jula, peue lagu uroe pulo. Karena malam pih ka jula, cuaca pih ka leupie. Lôn tuan rasa sang ka jeuet teh nyoe. Karena lôn tuan pih agak hék bacut mak, maka lôn sadeue beuh meuhana nyoe sang ka jeuet mong uyuek. Hék that. Karena keubuet-buet ka padum uroe hana piôh-piôh. Maka mak, insya Allah di lain kesempatan tu akan tanyoe bertemu kembali, akan taberjumpa di lain-lain watèe, insya Allah. Maka tameulakèe bak Allah, semoga gampông geutanyoe beugeubri bak gampông geutanyoe keukompakan lé Allah sabe-sabe. Kemudian beugeubri lé Allah bak geutanyoe beulahé aneuk-aneuk nyang saleh dan saleha, nyang sayang kepada ureueng chik, nyang hormat kepada gurèe-gurèe, dan gampông nyang beugeubri lé Allah sebagai baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, saboh gampông nyang berkah dan Allah Taala pun neubri rahmat dan pengampunan kepada ureueng-ureueng dalam gampông. Mak, sigohlom neubeuet gaki neujak woe, mari tabeuet jaroe untuk tameudoa. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمعلمينا ولشيخنا ولمشايخنا ولمن حق علينا ولمن أوصانا ووصيناه بالدعاء، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والهداية والعافية علينا وعلى أهل هذا المقام وعلى أهل هذا المكان وعلى أهل هذا البلد وعلى سائر البلدان المسلمين عامة، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر إخواننا المجاهدين بفلسطين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين بسوريا. اللهم انصر إخواننا المجاهدين بأويغور. اللهم انصر إخواننا المجاهدين بإندونيسيا. اللهم انصر إخواننا المجاهدين من مشارق الأرض إلى مغاربها. لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي ساعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها يا أكرم الأكرمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا رب العالمين. Untuk neuleubeh beureukat acara geutanyoe, sigohlom tawoe, mari sama-sama beuramé-ramé taseulaweuet keupada Nabi Muhammad, pangulée geutanyoe nyang teungoh tapeuraya uroe bak malam nyoe, uroe lahé. Ka, mandum-mandum ramé-ramé seulaweuet. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Mak ayah dirahmati Allah, gurée-gurée ban bandum, hanya inoe nyang dapat ulôn tuan sampaikan. Leubeh dan kureueng brat that ulôn tuan lakée meu'ah. Terima kasih di atas segala perhatian. Mohon maaf di atas segala kekurangan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.